Nie wyrobię. Tam, ale tam 14? Nie, teraz 14 tego lotu? Tak. Baton? Jo. Tak, ty mamy. Wszystko to Bo nie ma tutaj nigdzie. Nie, bo będzie cały wyżej na dole tu plan. Ale przy polu? Tam wszystko, tak? Ale tylko tędy idą, a nie tam. Jakoś takie, żeby się wyciągnąć, tyle na wszystko nie ma. Można tędy na... Taka zasada. Na kilometraka wejdzie.